Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Christian Rono Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Sally Francisco Seller and family. Special intention, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz and Nita David and family, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Gemma Lumba, at Ning Torres. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Megan Centeno, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Rolly David, Ranilo Dirit, Espiridion Kayanan, Michael Alfaro, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Bianca Marie Santiago, Eliza Reintulio, Mark Antonio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Ricardo, Domingo Junior, Filipinas, Marciana, Wilma, Pedro, Natividad, Ivan, Ralph Lendel, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a abak kekayu pu. Gaganakan tayu pu ngening aldo iti, ing pamitalaga king Basilica ning Mal a Birhen. Nya, bang katabe tayang matampang a pagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, ika ing mamarusa karing wad a propeta, Ginu, pangalulu. Ginu, ika ing babie pamangan at sikanan king tau, Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing panibatan ding amanu ring kekang talapanaral, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, patawaran mo sana ring kasalanan ning kekang balayan, saupan da ke sanang mikabus ding panalangin nang Maria, ing indu ning kekang Anak, uling magdili-dili e ra ka agyung pamatulan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. King banua mu ring ita, king kalima nang bulan ning kapat a banua nang pamag-aring Sedekias, ing propeta a ibat king bale ning Gibeon, i Hananias a anak nang Azur, migsalita ya kanaku king templo, king durungutan da ring pari at ding tau, sinabi na kanaku king ing Ginung mayupaya, ing Dios ning Israel, sinabi na, Wekasan ku na ing upaya ning ari ning Babilonia, kilub ning aduang banua, ibalik ku la keting lugal a iti, ring sablang kasangkapan ning templo a kinua na ning delang Nebuchadnezzar king Babilonia. Ibalik ya naman ing ari ning Juda, i Jehoiakin a anak nang Jehoiakim, kambe da ding sablang mebihag a midala king Babilonia. Wa, paklian ku na ing upaya na ning ari ning Babilonia. Aku, ing Ginu, ya ing magsalita. Kanita, king durungutan da ring pari at ding sablang taung pakatalakad kilub ning templo, sinabi ku kang Hananias, Masanting sana daptan ning Ginu iti, tune pin sanang gawa nang tutu ing kekang ula at ibalik ibat Babilonia ring sablang kasangkapan ning templo at ding sablang tau a midalang bihag. Dapot makiramdam ka king kanakung sabian at karing tau, ding propetang migsalita king milabas a panaun, bayu ku dinatang, at ika antimurin, inula ra ring ing gera, danup, at salut, datang ya karing dakal a bansa, at karing mangaupayang kayarian. Dapot ing propetang ula na ing kapayapan, malyari ya mung makilalang tune propetang tubud na ning Ginu, nung ing ula na maging tutu. Kanita leko neng Hananias ing paud a atyu king batal na, pikli ne at pemirasung malati, at ngana king durungutan da ring sablang tau, Sinabi ning Ginu king makanyan neng paklian ing paud a binili ning Aring Nebuchadnezzar karing batal da ring sablang bansa at daptan na iti kilub ning aduang banua. Kanita, meko na ku. Mapilan mung panaun kaybat na nita, sinabi na kanaku ning Ginu, king puntalan ke i Hananias at sabian ku keya, Sinabi ning Ginu, king malyari meng apakli ing paud a dutung, dapot pelitan ne iti king paud a bakal. Ing Ginung mayupaya, ing Dios ning Israel, sinabi na ning mibili yang paud a bakal kareting sablang bansa at king suyuan de i Aring Nebuchadnezzar ning Babilonia. Asabi na naman ning Ginu king pasuyuan na la kang Nebuchadnezzar, pati na ring mangalyap a animal. Sinabi ku kanita iti kang Hananias at ngakung tinuglung, Hananias, makiramdam ka. E na ka tinubud ning Ginu, at pepaniwalan mu la reting tau king katutuan. Inya itabi na ka mismu ning Ginu. Bayu ya mapupus iting banua, mate ka uling inudyukan mu la ring tau bang magrebelde la laban king Ginu. At mete ya i Hananias king banua mu ring ita, king kapitung banua. Ing amanu ning Ginu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, o Ginu. Ing maliliku e mu sa paintulutan king mitmung kalam, kaku turu mu kekang kautusan, saupan mu kung manyabi king katutuan, king kapilan pa man, uling manalig ku karing kekang kayatulan. Detang makitakut at gagalang keka, lumapit la kanaku. Lumapit la ring sablang mikibalu karing kautusan mu. Sana ganap ku lang atuparan ding kekang kautusan. Ba kung mipakarine, nune kamtan ku ing tagumpe. Abatan da ku ring taung marawak, ba ra kung paten. Dapot ding kekang kautusan, kaku lang pibule-bulayan. E ku la kelingwan ding kekang tuntunan, uling ika mismu ing kakung talaturu. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Inyang dimdam nang Jesus iting balita dikil king kamatayan nang Juan Bautista, sinake yang bangka at meko ya ketang lugal a ita. Minta ya king metung a tahimik a lugal, a nung nu ya makapagdili-dili. Dapot abalitan da ring tau iti, at ibat karing mialiwang balen, linakad lang tinuki kaya. Inyang kuldas ya king bangka i Jesus, ikit na la ring tutung dakal a tau, melunus ya karela at pepakayapan na la ring masakit. Inyang mabibengi na, lepitan de ring kayang alagad, ngara kaya, "Mikekelangan ing lugal a iti, at mabibengi na. Palakwan yu na la ring tau, balang munta karing lapit-lapit a baryu, ban makasali lang apangan da." "E kailangan ing mako la," nganang mekibat Jesus, "ikayu mismu dinan yu lang apangan da." Dapot ngarang sinabi kaya, "Lima la mung tinape at aduang asan ding darala mi." "Idala yu la keni," nganang Jesus. Pepaluklukan na la king dikut ding tau, kinua na la ring limang tinape at aduang asan. Tinalangan ya banua at pepasalamat ya king Dios. Pemirasu na la ring tinape at inutus na karing alagad king ipamie da la karing tau. Mengan la ngan ding sabla at kinabsi la. Tinipun da la ring alagad ding mengatagan, at mekatipun lang 12 kaing karing pira-pirasung tinape. At ing 5,000 karing lalaking mengan, bukud pa karing babai ampong karing anak. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a abak pasibayu po, gandang morning. Maganda na naman po ang sikat ng araw na ngayon, lalo na, maganda yan kasi ngayon na po namin gagawin ang aming clergy day. No, pero kasama sa clergy day namin ang consultation namin para sa next movements na yung pagpapalit ng assignment namin for next year. No, pero maganda yung panahon, mamayang hapon yan, malalakas naman ang buhos ng ulan, no? Ganyan din nung Thursday, no? Ang ganda ng panahon ng umaga. At nung bandang alas 4, pumunta pa po ako sa gym, no? Okay pang panahon. Nung nasa gym na ako, biglang bumuhos ang malakas na ulan, no? Paglabas ko ng gym, baha na yung San Fernando. No? At grabe pala yung baha ng gabing yun, last Thursday. Kaya siguro ganyan naman ang panahon, no? Magandang panahon ngayon, maya-maya, umuulan, may bagyo, no? At ganyan sa ating totoong buhay, no? Ganda yung takbo ng buhay natin, bigla-bigla may problema. Katatapos na ng pangapagdiriwang natin, bigla-bigla may sisipot na sakit ng ulo sa pamilya o kaya sa pangsariling buhay natin, no? Kaya siguro hindi lang tayo dapat magdasal na maging magandang buhay natin, maging mapayapang buhay natin, kundi yung magkaroon tayo ng sapat na lakas at tapang na harapin ang anumang biglang dumarating na lang, no? Sa amin pong mga pari, hindi mo rin matatasa, hindi mo matitiyak, hindi mo ma-expect anumang dumarating. So, expect the unexpected, no? Pag ganyan, no? Parang dito, no? Bigla na lang, pinapakain ng Panginoon itong mga 5,000 sa isang mahirap na lugar. Paano ka kukuha ng pagkain, no? Mayroong ganyan na biglang pagsubok na kailangan mong harapin, no? Kaya dapat madiskarte at maabilidad, no? So anyway, sa atin ito, kung minsan yung mga dumarating na mga problema, yan pa yung magpapahina sa atin, ultimo yung ating pananampalataya ay kukwestiyonan, kukwestiyonan, ultimo yung Panginoong Diyos, no? Kaya ito nga po siguro yung panalangin, no? Hindi, wag lang tayong magdasal na sana'y maging okay lahat ang buhay natin, na maging masaya, mapayapa, okay lang. Pero hindi naman talaga nangyayari okay lahat lagi, eh, no? Kaya dapat, siguro the best prayer is yung bigyan tayo ng lakas ng loob ng Panginoon na maharapan anuman ang darating. Na magkaroon tayo talaga ng sapat na lakas at pananalig, pagtitiwala sa Kanya, pananampalataya para malusutan ang anumang problema, no, o kaya mabibigat na pagsubok na ating madaanan. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa pinakamang kahilingan, tayong lahat na hindi naman pinababayaan ng Panginoon at nandyan lagi para alalayan tayo sa anumang oras. Sa bawat panalangin na ating idulog sa Kanya, sabihin natin, "Ginu, pakiramdaman mo kami." Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, pagkapilitan da sanang maging karapat-dapat la ring sablang tatanggap king katawan at daya ning Ginu, Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ding bansa, pagkapilitan do sanang saupan deng ordenanu, ban keta maging masagana ing karelang pupul, para karing karelang memalen, ipanalangin ta king Ginu. Para karing bansang daralan danup, mipagmamasabal la sana ding sablang bansa, ban keta ring ating makabuklat a palad, munye karing ala, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, king kekatang pamipanuan, king pamangan at pamipasalamat, kaybat me ngan, ibie ta la sana ring sablang taung kayabe ning Dios, king keyang pamaglalang, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, pepakan mu ring 5,000 lalaki at ing e mabilang-bilang a babai at anak, kapamilatan ding limang tinape ampong aduang asan. Pagkaluban mu ke sanang labis-labis a pamangan para karing kekeng katawan, ban king sikanan a kekeng akamtan, tapat da kang apagsilbian, sukat ding bie mi keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatamu ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, iyampang mi keka iting sakripisyu ning kapurian, kaniting kapagmasusyan a parangal kang Maria, ing indu ning kekang Anak. Iti sanang banal a pamilibayang regalu, saupan na kami king dalan painturu king alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. At purian da ka pauli ring kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, makapasubali ming tula ing ikablas mi ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu. Ding sablang likas lahi, kitnan da, tikman da ing degulan ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel karing banua, yayampang deng karelang panalangin ing pamanyamba. Kabang magsiala arapan mu, manggaman king alang angga. Misuge sa isiwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Maninda daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami maging lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, i Kristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inyang ini gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Kakapatad, tangan pu, mipupugayan tamu ngening kapayapan, kapayapan, kekayu pu, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, umayap na ku. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata para king kapayapan. Ami atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian pulitika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi, iting ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami. Karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ning tau, kekaba ning istorya ning anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu. Nune, espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman, a magari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun, manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing pinandit a pauli ning takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu. King gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kakanan mi ing tinape ibat banua, ike sanang parangal king kapigaganakan king Birhen Maria, misan aldo makapakisulu kami king bangketi ning alang anggang bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Mayari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni paligayan ing Dios kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, ha. Maraming salamat. Magandang araw po sa lahat.